Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa rabbi yassir wa la tu'assir ya Rabb, berikanlah kami semua kemudahan. Kita bersyukur dapat melanjutkan kembali pembelajaran kitab Al-Wadih jilid 2 ini dengan kawan-kawan Ummahat angkatan ketiga. Minggu lalu kita masuk tentang pembahasan al-mabniyu wal mu'rabu, kata yang mabni yang tetap tak bisa berubah, dan lawannya al-mu'rab yang bisa berubah akhirannya. Kita merujuk dulu mungkin ya. Umum Naila mungkin kita merujuk sebentar pengertian apa itu mabni dan mu'rab Nah, minggu Ustaz. lalu. Sebentar. Al-mabniyu wal-mu'rabu. Ma huwa al-mabniyu? Ma huwa al-mabniyu? Apa itu Apa itu? mabni? Al-mabniyu ma yathbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'i tarakibi. Apa yang tetap akhirannya pada suatu keadaan pada seluruh susunan kalimat. Nah, tetap akhirnya pada satu kondisi dalam seluruh susunan kalimatnya, tetap dia nggak berubah. Ma huwa al-mu'rabu? Ma huwa al-mu'rabu? Apa itu mu'rab? Al-mu'rabu huwa ma yataghayyaru akhiruhu. Al-mu'rab adalah apa yang berubah akhirannya, apa yang akhirannya dapat berubah. Ya, dari marfu, mansub, majrur. Itu ya. Nah, Ustaz. Wa hunaka kalimatun. Wa hunaka kalimatun mabniyatun daiman. Ma hiya? Di Ada sana kalimat terdapat di sana terdapat kalimat-kalimat yang kata, selalu terdapat kata-kata. kata-kata yang selalu mabni. Apa itu? Apa itu? Hiya al-hurufu wal madhi wal amru. Ia adalah huruf. Huruf. Semua huruf. Semua huruf. Baik itu huruf jar, huruf istifham. Ya kan, Om? Nah, Ustaz. Ditetapkan mabni tetap akhirannya. Semua huruf. Tanpa pengecualian. Yang kedua, yang ketiga itu fi'il. Wal madhi dan fi'il madhi wal amru dan fi'il amr. Fi'il madhi mabni, fi'il amr juga mabni. Itu ya. Adapun isim dan isim kemudian fi'il mudhari secara asalnya mu'rab. Mudhari mu'rab. Ya. Mudhari mu'rab secara asalnya. Kemudian isim juga, isim secara asalnya mu'rab. Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Ya kan? Nah, Ustaz. Mudhari yaktubu, yaktuba, yaktub. Ya kan? Nah. Yaktubu, lam yaktub, lan yaktuba. Bisa berubah akhirnya. Sekarang kita bahas jenis-jenisnya sebentar, Om. Tadi anak simpan di sini. Kam anwa'ul bina'i? Kam anwa'ul bina'i? Ada berapa macam kata yang mabni? Anwa'ul bina'i arba'atun. Kata yang mabni itu ada 4 macam. Wahia, ada 4 jenis. Ada 4 jenis. Wahia as-sukun wal fathu wal dhammu wal kasru. Maksudnya mabni ala sukun, mabni ala fathah, mabni ala dhammi, dan mabni ala kasri. Kasri itu, Om. Contohnya Munaila, kam Jawa dan Kam Jawa dan fil maidani. Ada berapa kuda? Jawa dan artinya kuda. Berapa banyak kuda? Berapa banyak kuda di lapangan? Lapangan, alun-alun, maidan. Kam ismu istifhamin mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un. Kam adalah huruf istifham mabni. Kata tanya. Kata tanya, huruf istifham. Nah. Kam adalah kata tanya yang mabni
dibaca mabni di atas sukun fi mahal menempati posisi rofa sebagai mubtada. Jawadan. Jawadan tamyiz. Tamyizu kam. Tamyiz kam mansubun wa alamatu nasbihi al-fathah. Jawadan sebagai penjelas sebagai keterangan tamyiz atau penjelas dari kata tanya kam. Nah, Dibaca mansub. kan dibaca mansub dan tanda nasabnya adalah fathah. Fi harfu jarrin mabniyun 'ala sukun la mahalla lahu minal i'rab. Fi adalah huruf jar dibaca mabni di atas sukun, tidak ada kedudukan dalam i'rab. Al-Maidani. Al-Maidani ismu majrurun bi fi wa 'alamatu jarrihi al-kasrah. Wal jar wal majrur khabarul mubtada. Al-Maidan sebagai isim majrur. Karena adanya huruf fi. Wa alamatu jarrihi dan tanda jarnya adalah kasrah. Wal jar wal majrur sebagai khabar mubtada. Ada dua kata yang dibaca mabni yaitu harfu istifham. Kam dan Fi. Fi. Kedua-duanya mabni ala sukun. Kam isim, dia isim istifham, fi harfu jar. Jar. Bisa pahami dikit-dikit ya, Munira? Nah, Ustaz. Insyaallah Ustaz. Kan, jazakallahu khairan. Ustaz. Ummu Kamilah, ma huwal mabniyu? Bismillah. Ma huwal mabniyu? Al-mabniyu. Apa mabni itu? Al-mabniyu ma yasbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'it tarakibi. Mabni adalah apa yang tetap di akhirnya pada semua. Yang akhirannya tetap pada satu kondisi. Dalam seluruh susunannya. Itu akhirnya tetap ulang ya. Al-mabniyu ma yasbutu. Al-mabniyu ma yasbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'it tarakibi. Mabni adalah apa yang tetap akhirnya pada semua keadaan. Pada satu keadaan ala halin wahidah. Pada satu keadaan. Dalam seluruh susunannya. Ini kondisinya satu tetap. Kondisinya satu dia. Ma huwal mu'rabu? Ma huwal mu'rabu? Al-mu'rabu huwa ma yataghayyaru akhiruhu. Apa itu mu'rab? Mu'rab adalah apa yang berubah akhirnya. Lawan dari kata mabni kan? Lawan dari kata mabni. Naam, Ustaz. Wa hunaka kalimatun mabniyatun daiman. Mahia. Di sana terdapat kata-kata yang tetap selamanya. Apakah itu? Ya, al-hurufu wal madi wal amru. Huruf-huruf. Dia adalah huruf fi'il madi dan fi'il amr. Secara mutlak huruf apa saja? Huruf jar, huruf istifham ya. Nah, Ustaz. Huruf nasab, huruf jazm. Semuanya mabni huruf itu Domir. Domir bukan huruf, domir itu isim ya. Domir. Iya, huruf. Afan. Namun dia mabni tetap. Domir itu mabni tetap. Ya, Ustaz. Semuanya bukan huruf. Kita baca lagi. Kam anwa'ul bina? Ada berapa jenis bina itu? Anwa'ul bina'i arba'atun. Wahia as-sukunu wal fathu wad dhammi
wad dhammu wal kasru. Ya. Jenis-jenis Macam-macam mabni. bina ada Empat. 4. Macam-macam bina ada 4, yaitu sukun, fathah, dhammah, dan kasroh. Jadi mabni ala sukun, mabni ala fathi. Oh ya, dan mabni ala dhammi, mabni ala kasri. Kalau marfu bidammah, ya gitu ya bacaannya, marfu bidammah mabni ala dhammi gitu. Marfu bid dhammah, mabni Mabniun ala bid-dhammi. dhammi. Nah, Oh, pembacaannya seperti itu. Mabniun ala dhammi, tuh dhammi, ya kan? ala dhammi. Mabniun ala fathi, fathi, bukan fathati kan? Naam. Kalau mansub bermansub bil fat, Hi. bil fathati gitu. Mansub bil fathati. Bil Tak ada lagi fathati. fathah. Kalau mabniun ala Mabniun ala dhammi. dan ala fathi gitu, ala fathi. Oh, kalau Seperti ini mabniun mabniun bidammah. Kalau seperti ini juga al kasri mabniun ala asri. kalau majrurun bil Kasrati. kasrati ada tak marbutohnya. Majrur bi, nah sudah ketentuannya. Oh, Al majrur bil kasrati. Majrur bil Mabni ala majrur bi. Gitu. Oh, tunggu, anak ulang. Majrurun bil kasrati mabniun ala kasri, gitu? Nah, betul. Mabni ala. Mabniun ala. Ini ala. Marfu bi. Ya kan? Mabniun ala marfu bi. Nah, Ustaz. Mansub bi. Mansub bi. Fathati. Majzumun juga bi. Majzumun bid dhammati. Bisukun biasanya. Majzumun bisukun. Bisukun. Naam. Contoh irab ya. Irab. Ustaz. Bika ishtaraita. Bika ishtaraita sa'ataka. Berapa kamu membeli? Berapa kamu membeli jam kamu? Alba harfu bikam. Bikam. Alba harfu apa namanya? Itu. Alba'u harful jarrin wa kam ismu istifhamu mabniyun ala sukuni muqaddarin fi mahalli jarrin bil ba'i wal jarru wal majruru muta'allaqun bima apa itu Ustaz? Ba'dahu. Bikam adalah ba harfu jar dan kam adalah isim istifham mabni di atas sukun yang muqaddarah dalam keadaan jar dengan ba, dengan datangnya ba. Jar majrur dan majrur itu terikat dengan yang terletak di sesudahnya, gitu. Terikat dengan kata kerja setelahnya tuh, ishtaraita. Oh ya, terikat dengan bikam itu mabni ala sukun, sukunnya di kasrah di sini karena disambung bikamish tuh, bikamish karena tersambung dengan sukun juga. Asalnya bikam. Asalnya bikam. Kalau disambung bikamish. Bikamish. Di kasrah kan? Di kasrah. Jadi sukunnya muqaddar, mabni ala sukun muqaddar. Dan ishtaraita fi'lun wa fa'ilun ishtara fi'lun madi mabniun ala sukuni la tasalih lit apa itu Ustaz? Litisalihi litta'i al mutaharrikati. Ishtaraita terdiri dari fi'il dan ya, terdiri dari fi'il dan fa'il. Ishtara fi'il madi mabni di atas sukun. Karena bersambungnya dia. Oh ya, karena dia itu bersambung dengan tak mutaharrikah. Harrika. Wa ta'ul mutaharrikatu. Wa ta'ul mutaharrikatu
Domirul muttasilun mabniun alal fathi Fi mahal fi mahalli raf'in fa'ilun. Dan tak sa'ataka. mutaharrika Sebagai sa'atuka domir yang bersambung. sa'atun Ulangi. ya. Tak mutaharika sebagai domir. Tak mutaharika sebagai domir yang mutasil mabni di atas fathah dalam kondisi rofa sebagai fa'il. Sebagai sa'ataka. Sa'ataka sa'atun maf'ulun bihi mansubun wa huwa mudhaf wa kaful Tadi. khatabi mudhafun ilaihi. Dan di sini Dan sa'atuka A sa'atun sebagai objek. sebagai objek mansub dengan mansubun itu aja ya. Mansub dan sekaligus. Dan dia itu mudhaf dan kaf atau ka itu dia itu Kaf. mudhafun ilaih. Nah, kaf. Kalau kita kaf untuk orang kedua maksudnya. Oh ya, khotobi. Naam. Kaf sebagai kaf orang kedua. Naam, oke. Sebutkan di sini mana kata yang mabni tadi, Om? Yang pertama? Kata yang mabni itu tadi kam. Kam. Mabni ala? Bikam. Ba dan kam itu mabni dua-duanya kan? Nah, ba mabni ala? Mabni ala kasri. Kasri. Kalau kamnya sendiri mabniun? Ala sukun. Ala sukun. Ishtaraita fil madi kan? Mabni ala? Madi, ya itu juga mabni dia. Ala? Ala juga harf. Mabni ala apa? Mabni ala sukun. Sukun, betul. Mabni ala sukun. Apalagi yang mabni? Mabni lagi itu dia ka. Ta mutaharrika mabni ala? Mabni ala fathi. Nah, ishtaraita fathah kan? Juga kaful khitab. Sya'ataka. Kaful khitab. Mabni ala? Mabni ala fathi. Nah, saya Mukamila ya. Insyaallah Ustaz, dikit-dikit. Jazakallah khairan. Jazakumullah khairan. Ukhtu Anissa. Nah, Ustaz. Langsung tanpa diartikan ma huwal mabniyu. Ma huwal mabniyu? Al-mabniyu ma yathbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'it tarakibi. Ma huwal mu'rabu? Ma huwal ma'rabu? Al-ma'rabu huwa ma al-mu'rabu huwa ma yataghayyaru akhiruhu. Wa hunaka kalimatun mabniyatun daiman. Ma hiya? Ya al-hurufu wal madhi wal amru. Kemudian kam anwa'ul bina? Kam anwa'ul bina? Anwa'ul bina'i arba'atun wahiyya as-sukun as-sukunu wal fathu wal dhammu wal kasru. Jadi mabni ala sukun, mabni ala fathi, mabni ala dhammi wa mabni ala al-kasri. Kasri. Kalau marfu bi dhammati itu penyebutannya. Kalau yang mu'rab mansubun bil fathati, majrurun bil kasrati. Ada tak marbutannya ya. Kalau mabni ala kasri. Contohnya fi'il amr aja. Fi'il madi lagi. Fi'il madi. I'tadala jawu. Udara itu? Udara itu adalah apa Ustaz? Seimbang. Adalah seimbang. Sedang. Udara itu seimbang. adalah fi'lun madin mabniyun 'alal fathi la mahalla lahu min al-i'rabi. Adalah sebagai fi'il madhi. Sebagai fi'il madhi yang tetap di atas fathah dan la mahalla
Tidak ada kedudukan dalam Tidak ada kedudukan dalam i'rab. al-jawu. Al-jawu fa'ilun marfu'un. Pelaku dibaca marfu, Tanda dhammah, rafa'nya wa alamatu raf'ihi dhammatu. Dan tanda rafa'nya dhammah. fi'il fa'il fi'il madhi. Mabni dia kan. Di sini kata yang mabni adalah fi'il. Fi'il madhi i'tadala Itu adalah mabniun alal alal fathi. fathi, bukan alal fathati kan? Mabniun Naam, alal fathi. Ya, itu adalah berapa huruf dia? Itu An-Nisa. 5 Ustaz. Nah, ala wazan Ala wazan if aduh if alaha iftah ifta iftala ifta'ala. iftala Mudhari'nya i'tadala ya. Mudhari'nya apa? Nah, nah bas. Anissa telepon. Syukran. Anissa. Nah Ustaz, afwan ada yang telepon. Nah bas. Ummu Kardina. Enam, Pak. Kamu rujak lagi ya Ada pengertian. izin dulu ya Ustaz, afwan. Ummu Kardina mahu. Ma huwal mabniyu? Apa itu Al-mabni. mabni? Langsung aja. Langsung aja. Al mabniyu ma yasbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'il tarakibi. Ma wal ma'rabu. Ma huwal mu'rabu? Al mu'rabu huwa ma yataghayyaru akhiruhu. Wa hunaka. Wa hunaka kalimatun mabniyatun daiman. Ma hiya? Hiya al hurufu wal madi wal amru. Kam anwa'ul bina'i. Kam anwa'ul bina'i. Anwa'ul bina'i arba'atun. Wahia as-sukunu wal fathu wad dhammu wal kasru. Ini mabni ala sukun, mabni ala fathi, Mabni mabni ala ala dhamm, dhammi dan mabni dan ala kasri. sekarang kita coba fi'il yang lain, fi'il amr. If If haitsu anta. nah, berhentilah dimanapun kamu. Nah, berhentilah dimanapun kamu berada. Nah, kif If fi'lun amrin mabniun ala sukun la mahalla lahu minal i'rabi. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu anta. Nah, kif adalah fi'il amr. If adalah fi'il amr mabni di atas sukun. Tidak ada menempati posisi i'rab dan pelakunya berupa dan pelakunya berupa domir yang disembunyikan yaitu anta. nah, kira-kira dibayangkannya anta. Kif anta. Haitsu zarfu Haitsu zarfu makanin. zarfu mudaf. Zarfu mudaf. Zarfu makanin. Zarfu makanin mabniun ala dhammi fi mahalli nasbin ala zarfihi Zarfiyati. ala zarfiyati muta'alliqun bi Bikif. kif. Haitsu keterangan tempat. Haitsu keterangan tempat mabni di atas dhammi dan menempati posisi nasab di atas dzaraf Sebagai zaraf gitu ya. sebagai dzaraf pada kif. Berkaitan dengan kata kerja Berkaitan dengan kata kerja kif. if. Anta Anta dhamirun muttasilun mabniun alal fathi fi mahalli raf'i mubtada'in wa khabaruhu muhzufun mahzufun takdiruhu maujudun. Nah, anta sebagai dhamir yang terpisah. Anta sebagai dhamir yang terpisah mabni di atas
dengan menempati posisi rofa sebagai mubtada Nah, khobarnya dihapus. dan khobarnya dihapus dengan takdiruhu dengan dibayangkan Maujudun, ada. ada. Nah, kamu berada gitu, ya kan? Diamlah dimanapun kamu Dimanapun kamu berada. berada. Di sini kata yang mabni mana? Mabni Fatina. Kif mabni ala ala sukun. sukun karena dia fi'il Amar. amar. Haitsu juga mabni dia kan? Nampak. Mabni kalau zaraf makan mabni ala Mabni ala domir. ala dhammi itu. Anta juga tuh dhamir, ya kan? Anta domir. Nampak. Fasil mabni ala Mabni ala fathi. Ini ala fathi ya. Ya. Nanti ya mukarrimah. Ya, insyaallah. Jazakallah khairan. Amina. Ummu Putri. Baca Ummu Putri. Ma huwal boleh mabni. bertanya? Boleh Ummu Kamilah. Yang kalimat kif haitsu anta dengan kif haitsu makunta apa bedanya, Ustaz? Kalau anta langsung dia, kalau haitsuma ada ma tambahan dan fi'il kana bersambung dengan dhamir anta. Haitsuma, haitsu plus ma dia disambung, bersambung kan? Haitsuma tambahkan ma tambahan sebagai Itu sama zaidahnya. artinya? Sama artinya, maknanya sama. Dimanapun kamu berada, sama. Kenapa bisa beda gitu? Ini apa namanya, variasi bahasa aja sepertinya. Haitsu anta, haitsu makunta. Haitsu anta dengan haitsu makunta itu sama artinya? Artinya sama? Sama zaraf. Itu hadis arba'in kan? Iya, yang itu ittaqillaha haitsu makunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Hadis ke berapa tuh? Itu hadis ke berapa, Ustaz? Anak hafal ininya sama derajat sama rawanya. Hadis hasanun rawahu Abu Daud, Tirmidzi wa Ahmad wa ghairuhu. Kita lihat ya. Haitsu makunta. Iya, na'am. Hasanatan tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin Hasanin. Kita lihat i'rabnya ya. I'rab hadis arba'in nawawiyah. Daftar isinya nggak ada sih. Ada. Tapi ini awal-awal hadis ya. Sini dulu aja. Dan ketemu. Ada. Ya, 20-an berapa gitu, Ustaz? Ya, 18. Oh ya, 18 ya. 18 dari Abi Dzar Ibn Jundab. Oh ya, ini. Ittaqillaha Nah, itu. haitsuma Kunta.
Kita irabkan ya. Haitsuma. Haitsuma tuh. Haitsuma ada tuh syar. Haitsuma. Oh ini. Nah, haitsuma itu dia adat syarat Ada tuh syar. jazm. Jadi perangkat syarat dia, bukan zorof Iya, ya. Perangkat ada tuh syarat. Haitsuma ada tuh syartin jazimatun itu syaratin tufidul makan. jazimatun Menunjukkan tufidul keterangan tempat makan. juga. Menunjukkan keterangan Empat. tempat hampir sama tuh. Cuma dia di sini penyebutannya bukan zorof dia, Dia ada tuh syarat, perangkat syarat atau partikel syarat. Gitu. Partikel. Partikel syarat. Bertakwalah dimanapun, bertakwalah kamu dimanapun kamu berada. Kunta tuh fi'il ya, mati nafis. Kunta fi'il. Nah, Itu fi'il nakis. fi'il naqis merafakkan isimnya dan menasabkan. Menasabkan khabarnya. Nah, itu ya keterangannya. Haitsu zaraf haitsuma partikel syarat dia. Karena ada Haitsuma. ma-nya. Oh iya, nah Ustaz. Jadi itu nggak mungkin diganti, harus haitsuma ya. Haitsuma aja. Mabni juga dia. Mabniun. Nah Ustaz, jazakumullah khairan. Iya, sama-sama. Ya, Ummu apa tadi? Ummu Putri. Ma huwal mabniyu? Ma huwal mabniyu al-mabniyu ma yathbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'i tarakibi. Ma huwal mu'rabu? Ma huwal mu'rabu al-mu'rabu huwa ma yataghayyaru akhiruhu. Wa hunaka kalimatun? Wa hunaka kalimatun mabniyatun daiman ma hiya al-hurufu wal madhi wal amru. Kemudian kam anwa'ul bina'i? Kam anwa'ul bina'i? Anwa'ul bina'i arba'atun wa hiya as-sukunu wal fathu wad dhammu wal kasru. Kita baca. Bin Amr juga aja. Sir. Sir ila haitsu syi'tu sir ila haitsu syi'ta. Berjalanlah kamu kemanapun. Berjalanlah kamu kemanapun kamu suka. Sir fi'lu. Sir fi'lun amrin mabniun ala sukuni la mahalla lahu minal i'rabi wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Nah, ila harfu. Ila harfu jarrin mabniun ala sukuni la mahalla lahu minal i'rabi. Haitsu lagi haitsu zarfu. Haitsu dzarfu makanin mabniun ala dhammi fi mahalli jarrin bi ila muta'alliqun bisir. Syi'ta. Syi'ta fi'lun wa fa'ilun. Sya'a fi'lun madin mabniun ala sukuni litisolihi bita'il mutaharrikati. Wata'ul mutaharrikatu. Wata'ul mutaharrikatu domirun muttasilun mabniun alal fathi fi mahali raf'in fa'ilun. Wal jumlatu minal fi'li wa fa'ili fi mahalli jarrin mudhafun ilaihi. Nah, mudhaf ini dari kata keterangan haitsu tuh. Haitsu zarf kan? Selepasnya mudhaf ilaih. Ini kata yang mabni mana Om? Ada berapa dia? 1, 2, 3, 4, 5 Ustaz. Pertama fi'il amr. Fi'il amr, harfu jar, dzarfu makanin, dan mudhafun ilaihi, ya ini. Dan fi'il madhi syi' ya, syi' juga. Semuanya mabni Om. Ya? Semua Ustaz. Semuanya mabni masyaallah. Ta juga ta mabni. Ustaz. Lengkap tuh mabninya, ala dhammi ada,
Ala sukun sukun, juga ada, ala kasri ada, ala fathi juga ada. Ta. fathi, naam, tak mutaharrik. Lengkap ya. Naam Ustaz. Syukran Ummu Putri, jazakallahu khairan. Apa Ustaz? Wa iyakum khairan jazakallahu. Ummu Nizar, نعم أستاذ. ma huwa al-mabniyu? ما هو المبني؟ المبني ما يثبت آخره على حال واحدة في جميع التراكيب. Ma huwa al-mu'rabu? ما هو المعرب؟ المعرب هو ما يتغير آخره. Wa hunaka kalimatun. وهناك كلمات مبنية دائما. ما هي؟ هي الحروف والماضي والأمر. Kam anwa'ul bina? كم أنواع البناء؟ أنواع البناء أربعة، وهي السكون والفتح والضم والكسر. Ini mabni ala sukun, ala fathi, ala dhammi, dan ala على كسرة. 4 ya. نعم Ala أستاذ. kasri, bukan kasro, ala kasri gitu. Oh ya, على الكسر. Karena gitu. Kana amsi. كان أمس شديد الحر. Artinya apa kana amsi? Kemarin, Hari kemarin. Hari kemarin. hari kemarin Sangat sangat panas. panas. Nah, Kemarin sangat Kana panas. fi'lun madin. Kana fi'lun madin naqisun mabniun 'alal fathi la mahalla lahu minal i'rab. Kana adalah Fi'il madi naqis mabniun di atas fathah, tidak ada kedudukan tidak ada kedudukannya dari i'rab. dalam amsi. Amsi ismun kana Ismu. mabniun Ismu kana. ismu kana mabniun 'alal kasri fi mahalli raf'in. Amsi sebagai isim Isim kana. kana mabniun di atas kasroh dalam kedudukan rafa. Rafa. Karena merafakan isimnya kan. Iya, nah Ustaz. Karena amsi dia tetap nggak bisa berubah, nggak bisa amsu. Iya. Ustaz. Nggak bisa dipakai amsu, tetap amsi. Cuman fi mahalli rafa gitu. Fi mahalli raf'in. Menempati posisi rafa sebagai isim Isim kana. syadida. Syadida khabaru kana mansubun wa alamatu nasbihil fathati wa huwa mudafun wal harru mudafun ilaih. Syadida sebagai Syadida sebagai khabar kana mansub, tandanya nasab. tanda nasabnya adalah Tanda nasabnya adalah fathah. dan sekaligus Dan dia dia sebagai mudhof. Dan harri dia sebagai mudhofun ilaih. ada berapa kata di sini yang dibaca mabni? Ada dua ya Ustaz. Kana dengan misi. Isim kana fil madhi amsi sebagai isim kana. Kana berupa zarf ya, zarfu zaman. Ya zarfu zaman ya. Zarfu zaman mabni ala kasri fi mahalli raf'in isim kana. Syadid dan har mu'rab ya, bisa berubah kan? Iya, nah Ustaz. Syukran Ummu Nizar. Afwan Ustaz. Ummu Fathan. Tafadhali Ummu Fathan. Bismillah. Ma huwa mabaniyu? Al-mabaniyu ma yathbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'i tarakibi. Ma huwa al-mu'rabu? Ma huwa al-mu'rabu? Al-mu'rabu huwa ma yataghayyaru akhiruhu. Wa hunaka Hunaka kalimatun
Mabaniyatun daiman. Ma hiya al-hurufu wal madi wal amru. Kam anwa'ul bina'i. Anwa'ul bina'i arba'atun. Wa hiya as-sukun wal fathu wal dhammu wal kasru. Kita baca i'rabnya langsung. Zurtul ahrama. Zuruful ahrama amsi. Saya berkunjung ke piramida. Saya berkunjung ke piramida kemarin. Zurtu fi'lun wa fa'ilun. Itu fi'lun wa fi'lun. Zaro Zur bukan fi'lun zara. Zur. fi'lun madin mabniun ala sukun litisalihi bitta'i mutaharrikati. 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 Ta'ul mutaharrikatu. Ta'ul mutaharrikatu dhamirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. Al-ahrama. Ahrama maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathah. Amsi zarfu zaman mabniu ala al-kasri fi mahalli nasbi ala zarfiyati muta'alliqun bi zurtu. Nah, di sini kata yang mabni ada berapa? Zur Ada ahrama. zur sama amsi ya. Zur sama amsi dan dhamir ta mutaharrika tuh. Ya kan? Ta mutaharrika, dhamir muttasil mabniun Ala dhammi. dhammi itu. Tuh, ya kan? Sedangkan al-ahram mu'rab dia kan? Nah, Ustaz. Dan berubah al-ahramu, al-ahrama, al-ahrami. Syukran, mufathan. Ummu Sa'idah, ma huwa al-mabniyu? Ma huwa al-mabniyu? Al-mabniyu ma yathbutu akhiruhu ala halin wahidatin fi jami'it tarakibi. Ma huwa al-mu'rabu? Ma huwa al-mu'rabu? Al-mu'rabu huwa ma yataghayyaru akhiruhu. Kemudian wa hunaka kalimatun mabniyatun daiman ma hiya al-hurufu wal madi wal amru. Kan mudhari dia asalnya mu'rab kecuali bersambung dengan nun niswah dan nun niswah. Dia mabni ala sukun yaktubna, yajlisna, mabni dia ya kan? Yaktubna, lam yaktubna, lam yaktubna. Nggak berubah kan mudhari yang bersambung dengan nun niswah. Nun niswah. Selebihnya mu'rab. Kam anwa'ul bina'i? Kam anwa'ul bina'i? Anwa'ul bina'i arba'atun wa hiya as-sukunu wal fathu wad dhammu wal kasru. Mabni ala sukun, mabni ala al-fathi, mabni ala dhammi dan mabniun ala al-kasri. Al-kasri, contohnya zahabatu amsi ilal qal'ati. Saya kemarin pergi ke menara, Ustaz. Qal'ah benteng. Qal'ah menara. Zahabtu fi'lun. Zahabtu fi'lun wa fa'ilun. Zahaba fi'lun madin mabniun ala sukuni litisalihi bita'il mutaharrikah. Watta'ul mutaharrikatu dhamirun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'ilun. Amsi darfu zamanin mabniun ala al-kasri fi mahalli nasbin ala dharfiyati muta'alliqun bi dhahabtu.
Ila harfu jarrin. Ila harfu jarrin mabniun ala sukuni la mahalla lahu minal i'rabi. Al-qal'ati. Al-qal'ati ismun majrurun bi ila wa alamatu jarrihi al-kasratu wal jarru wal majruru muta'alliqun bi zahabtu. Di sini kata yang mabni ada berapa nih? Zahabtu amsi ilal qal'ah. Zahab zahabtu zahab mabniun ala sukun. Tu Tu ta mutaharrikah mabniun ala dhammi. amsi zarf zaman. Di zarfu zaman mabniun ala kasri. Ila harfu jar mabniun ala sukun. Dengan qal'ah mu'rab kan? Qal'ah, Mu'rab. ya kan? Naam. Al-qal'atu mu'rab. Kita baca al-amthilatu masih mustaidah al-amthilatu. Al-amsilatu kam jawadan fil maidani Berapa banyak kuda? berapa banyak kuda Ustaz? Di alun-alun itu. Berapa banyak kuda di alun-alun itu? Senan. Nan bikamish taraita sa'ataka Dengan harga berapa? Dengan harga berapa kamu membeli jam tanganmu? Salasa. Salasa kam ta'idu wala tafi Nah, betapa seringnya kamu berjanji? Betapa seringnya kamu berjanji dan tidak Engkau tepati. Berapa seringnya kamu berjanji dan tidak kamu tepati? Ta'idu dari madinya apa? Ta'idu. Misal. Misal. Misal wow. Misal wow. Wa'ada berjanji. Wa'ada ya'idu, anta ta'idu, ya kan? Tapi sama berawalan huruf waw juga. Wafa yafi lafif dia kan lafif. Arba'ah i'tadalal jawu. Udara itu seimbang. Khamsa. Hal i'tadalal jawu, apakah udara itu seimbang? Sita al jawu qad i'tadala. Udara itu telah sedang, yaitu seimbang. Sab'ah qif fil amr. Qif haitsu anta. Berhentilah kamu di mana saja. Dimanapun kamu berada. Berhentilah dimanapun kamu berada. Samania. Sir ila haitsu syi'ta. Berjalanlah di mana saja yang kamu kehendaki. Tis'ah. Tuqimu haitsu yatibul hawa'u. Kamu dapat tinggal di tempat yang berudara berhawa, baik, yang berhawa baik, sejuk, thayyib. Asyarah kana amsi syadidal harri. Kemarin hari yang sangat panas. Hada asyarah zurtul ahrama amsi. Saya berkunjung ke piramida kemarin. Isna asyarah zahabtu amsi ilal qal'ati. Saya kemarin pergi ke benteng. Al-bahsu langsung al-bahsu. Al-bahsu alimna mimma taqaddama annal mabniya
huwa ma yulazima ma yulazimu akhiruhu halatun wahidatun halatan wahidatan fi jami'i tarakibi. alimna, telah kita ketahui. Setelah kita ketahui apa yang terdahulu, bahwa sesungguhnya mabni adalah Kata yang mabni adalah kata yang mabni adalah apa yang akhirannya senantiasa apa yang akhirannya senantiasa dalam pada satu keadaan, pada satu keadaan dalam semua susunan wa nuridu huna an betul na'rifal ahwalil lati an-na'rifa artinya apa? sesungguhnya ahwalu Ustaz, fa'il. Bukan fa'il, fa'ilnya nahnu, an-na'rifa nahnu, ya kan? Wa nuridu huna, di sini kita ingin mengenal apa? An na'rifal ahwalal lati tulazimu betul, dari madinya lazama yulazimu ala wazn ala yufa'ilu allati tulazimu awakhiral mabniyati panaqulu awakhir, betul. Dan di sini kita ingin mengenal keadaan yang tetap dari akhirnya kata-kata dari akhirnya kata-kata yang mabni. Maka kita katakan al-kalimatu, kata-kata kam, wa'tadala, wa haitsu, wa amsi, fil amsilati sabiqati kulluha mabniyatun. Nah, kata-kata kam, i'tadala, haitsu, amsi, pada contoh terdahulu semuanya kata mabni. Li'anna awakhiraha tulazimu ahwalan la tatagayyaru ahwalan la tatagayyaru mahma tagyiratil fi'il madhi tafa'ala taghayyara ada ta'nits taghayyaratit tarakibu. Bagus. Karena akhirannya senantiasa dalam satu keadaan tidak berubah betapapun berubahnya susunan. Fa'akhiru kam yulazimu sukuni. Dia maf'ul bihi gitu. Senantiasa Lam yulazimu sukuna. Akhir dari kata kam senantiasa sukun. Wa min ajli dzalik ya yuqalu annaha mabniyat bukan annaha innaha mabniyatun
ala ala sukun. sukuni. Ala sukun. Wa min ajli dzalik, oleh karena itulah dia dikatakan Oleh karena itulah dia dikatakan mabni, dibaca di atas mabni. sukun kam mabni ala sukun kan kam, ya Nah, kan? Wa akhiru i'tadala wa akhiru i'tadala yulazimul fathah. akhir dari kata i'tadala Akhir dari senantiasa kata i'tadala senantiasa dibaca fathah. min ajli dzalik Wa min ajli dzalik yuqalu innaha niyatun alal fathi. karena Oleh itu karena dikatakan dia dia mabni atau di atas fathah. wa akhiru haitsu yulazimu dhammah, Wa akhiru haitsu yulazimul dhamma. akhir dari kata haitsu Akhir dari kata haitsu senantiasa dhammah. Wa min ajli dzalik yuqalu annaha mabniyatun ala innaha mabniyatun ala dhammi. Oleh karena itu dikatakan dia mabni di atas dhamma. wa akhiru amsi Wa akhiru amsi yulazimul kasra. Dan akhir dari akhir kata amsi amsi senantiasa kasrah. Wa min dzalik dzalika yuqalu innaha mabniyatun alal kasri. oleh karena itulah Oleh karena itulah dikatakan dia mabni di atas kasrah. wa idza bahatsna Wa idza bahatsna fi awakhiril kalimatil mabniyati lam najid halan ukhra ghaira hadhil halatil arba'in. apabila kita amati Apabila kita amati pada akhir kata yang mabni tidak kita dapat keadaan lain kita tidak akan mendapati keadaan yang lain selain daripada empat keadaan ini saja. Empat keadaan ini saja. Ini mabni ala sukun, dhammi al fathi al kasri, hanya itu saja empatnya mabni. Walaysat hunaka qawaidu khasatun. Tu'rafu majhul. Tu'rafu biha ahwal. Dia naib fa'il dari tu'rafu. Tu'rafu kan majhul. Berarti dia marfu sebagai naibul fa'il. Tu'rafu biha ahwalu awakhiril kalimatil mabniyati. Di sana tidak terdapat kaidah yang khusus. Di sana tidak terdapat kaidah yang khusus Untuk mengetahui keadaan. Untuk mengetahui keadaan akhir kata yang mabni. Wa innamal madaru fi dzalika 'alan naqli min kitabil lughatil min kutubil lughatil mausuqi biha. Innamal madar hanya saja inti pembahasan porosnya dalam hal itu adalah maksudnya poros artinya sandaran dalam hal itu adalah hanya saja sandaran dalam hal itu adalah penukilan dari kitab-kitab bahasa yang dapat dipercaya. Kitab-kitab kamus misalnya, kitab-kitab adab. Jadi nggak ada kaidah khusus, kita bisa mengetahui akhir kata itu mabni ala dhammi atau ala kasri kecuali dari kitab-kitab lughah. Ya. Nah. Tanpa diartikan Ummu Saidah al-bahthu. Ulangi. Al-bahthu alimna mimma taqaddama annal mabniya huwa ma yulazimu akhiruhu halatan wahidatan fi jami'it tarakibi. Wa nuridu huna
an na'rifa an na'rifal ahwalul lati Ahwal. tulazimu An-na'rifa, kita ingin mengetahui apa? an na'rifal ahwalal lati tulazimu awakhiral mabniyati fanaqulu al kalimatu kam wa'tadala wa haitsu wa amsi fil amsilati sabiqati kulluha mabniyatun li'anna awakhiraha tulazimu ahwalan la tatagh Wazannya tafa'ala, ya tafa'alu. Berarti taghayyaru tataghayyaru. la tataghayyaru mahma taghayyara Tafa'ala, ya tafa'alu. taghayyaratit tarakibu Fa'akhiru kam. fa'akhiru kam yulazimu sukuna wa min ajli dhalik yuqalu innaha mabniyatun ala sukuni wa akhiru i'tadala yulazimul fatha wa min ajli dhalik yuqalu innaha mabniyatun ala al-fathi wa akhiru haitsu yulazimu dhamma wa min ajli dhalik yuqalu innaha mabniyatun ala dhammi wa akhiruhu amsi yulazimul kasri Yulazimu kasrah. wa min dhalika yuqalu innaha mabniyatun ala al-kasri wa idza bahathna fi awakhiril kalimatil mabniyatun fi awakhiril kalimatil mabniyati lam najid halan ukhra ghaira hadhil halatil arba'in wa laysat hunaka qawaidu khasatun tu'rafu biha ahwalu awakhiril kalimatil mabniyati wa innamal madaru fi dhalika 'ala naqli min kutubil lughatil mawthuqi biha. Ini ada kata ini yulazimu fil apa dia? Yulazimu. Mudhari. Dari Majhul. maudinya bukan majhul ya, maklum. Yulazimu maudinya apa? Lazimah. Bukan lazimah. Safara, jahada, fa'ala, lazama, lazama, yulazimu, fa'ala yufa'il. Jadi melazimi artinya melazimi. Artinya menetapi atau melazimi. Jadi selepas dia muta'addi, Selepasnya jadi muta'addi. Selepasnya jadi apa? Muta'addi. Jadi ini selepasnya sini jadi apa? Oh, maf'ul. Maf'ul bihi, yulazimu al-kasra gitu. Ya tadi yulazimu, lazama, yulazimu. Tadi di cetakannya ada harokatnya, ada baris. Yulazimu. Nah, yulazimul kasra, yulazimud dhamma tuh. Betul kan? Ini. Wa akhiru amsi yulazimul kasra. Kasra. Atasnya wa akhiru haitsu yulazimud dhamma. Nah, kasra dhamma maf'ul bihi kan? Nah. Wa akhiru adalah yulazimul fathah, melazimi itu, melazimi baris fathah, menetapi fathah. Ya kan? Nah. Akhiru kam yulazimus sukuna. Fathah kan? Nah. Lazama yulazimu. Sa'adi bi Ummu Sa'idah. Syukran, jazakallahu khairan. Kita masih ada besok waktu. Insyaallah kita beri kesempatan kawan-kawan yang lain yang baca ya, banyak 9 lewat Sampai sini kita. Syukran semua atas kehadirannya. Allahumma taqabbal minna subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan, barakallahu fiikum. Ada lagi besok ya.
Insya Insya Allah. Allah.